Croeso i'n hoedfa heddiw efo mi Aled Lewis Evans. Dwi eisiau darllen o benod 14 o Ioan i ddechrau, yr addewidion olaf. Ni adawaf chwi'n amddifad, fe ddof yn ôl ato chwi. Ymhen ychydig amser, ni bydd y byd yn fy ngweld i ddim mwy, ond byddwch chwi'n fy ngweld, fy mod yn fyw, a byw fyddwch chitha hefyd. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych tra wyf yn aros gyda chwi. Ond bydd yr eiriolwr, yr Ysbryd Glân, a anfona'r Tad yn fy enw i, yn dysgu popeth i chwi, ac yn dwyn ar gof i chwi y cwbl a ddywedais i wrthych. Yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd. Yr wyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i fy hun. Nid fel y mae'r byd yn rhoi, yr wyf i'n rhoi i chwi. Peidiwch â gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch â gofni. Heddiw dwi am edrych ar dri chyfnod diweddar. Yn gynta, dechrau'r pandemig 'ma, a chyfnod di-gynsail i ni gyd. Mae Helen Hill, bardd o Gei Connah yn Sir y Fflint, wedi ysgrifennu am y Pasg diwetha a dechrau'r pandemig. A mae'r gerdd yn dangos y, y gole yn disgleirio allan o'r bedd gwag. Nid ni sy'n sgleinio golau i mewn iddo. A dwi wedi ceisio ei chaniatâd hi i addasu i geiriau gwreiddiol i'r Gymraeg. Pasg, Ebrill 2020. Gwener y Groglith. Yma daw'r storm yn hwyr ymhell wedi hanner dydd. Yn awchus am newid, eisteddwn yn unigol, ein cegau'n sych yn ofnus. Disgwylir byd droi eto tuag at yr haul. I rwy'n ddod i dreiglo'r maen ymaith, gadael i oledd y lifo yn araf araf allan. Cadwn yn ddiogel. Gweddïwn. Cadwn yn ddiogel. Wel, yr un gole yn disgleirio allan, gole'r atgyfodiad, sylwes i arno y Pasg hefyd, efo'r canwr Andrea Bocelli yn rhannu ei gân. Yn aml iawn, rydan ni'na'n disgwyl rhyw ymyrraeth ddramatig gan Dduw, ac felly ddim yn clywed y llef ddistaw fain yn ein profiadau, sydd yno drwy'r amser os y tiwniwn i mewn. Wrth gwrs, roedd miliynau yn gwrando ac yn gwylio ar y we, ond roedd y canwr Andrea Bocelli ar ei ben ei hun yn canu'n fyw. Un llais y tu allan i gadeirlan Milan yn yr Eidal, un o'r ardaloedd a ddioddefodd e'n byta o'r coronafeirws yn y cyfnod cynnar ac a welodd y fath golledion. Ac fe ddaeth y digwyddiad yn symbol arwyddocaol i ni gyd, o obaith ar yr adeg pan oedd gennym ofn camu dros drothwy'r drws. Andrea Bocelli yn canu ar y sgwâr ym Milano ar Sul y Pasg. Torrodd y gras drwy foelni'r sgwâr. Llafn o haul i'r llwydni. Llais Andrea'n codi fel ffenics o'r sefyllfa druenus. Er ei ddallineb, dyma un sy'n gweld disglair dyrau'r ddinas sanctaidd draw. Yn angerdd ei gerdd, anwesa'r anorchfygol. A'r heddwch yn yr Ave Maria, yn diwel trwy ddagre ar y feirws ac ar anghydfod byd. Wel, yr ail gyfnod oedd cyfnod dechrau derbyn presenoldeb dyrys Covid-19. Dros yr haf, daeth cyfnod byw efo'r pandemig. Ein byd ni'n llai, ond mwy o ryfeddod yn dychwelyd. Ninnau yn cael tywydd teg ar hyd y cyfnod a deud y gwir. Yn ystod misoedd yr haf, fe ddechreuodd Morwen Brosgott o Sarn Mellteyrn, Pen Llŷn, bostio ei negeseuon dyddiol ar Facebook, ar ffurf penillion bach cryno gwerthfawrogol. A mi wnes i gyfarfod Morwen Jones bryd hynny yn y coleg ym Mhrifysgol Bangor. Merch o Lanbedrog, a dwi mor falch fod ei thalent yn cael ei rannu bellach yn helaeth. Mae criw egnïol ifanc y Stamp ar fin cyhoeddi cyfrol o'i gwaith. Ond dwi wedi pigo ambell bennill o'r casgliad yma dros yr haf, a helpodd fi ar adegau penodol ac sy'n dal i ysbrydoli yn y presennol heriol yma. Weithiau bydda gan Morwen lun neu ffotograff hefyd i gyd fynd â'r geiriau, ond mae'r lluniau yn y geiriau i hun yn ddigon. Wrth i'r dyddiau fynd heibio a byrhau ac i nina wynebu gaea, mae y perlau bach hyn yn disgleirio yn y co. Enw'r dilyniant oedd Pethau Fel Hyn, ac fe welwch chi fod y llinell honno'n adleisio drwy'r darn. A dwi am ddarllen detholiad byr ohonyn nhw. Yr addewid ym mhob hedyn. Y gwyrdd ym mhob blaguryn, a'r gwytnwch ym mhob gwreiddyn. Pethau fel hyn. Golau mewn ffenest bwthyn, gonestrwydd pob dodrefnyn, a'r graen mewn darn o goedyn. Pethau fel hyn. Rhyfeddod o fewn y plisgyn, deffroad mewn cân aderyn, a'r gog ar draws y dyffryn, pethau fel hyn. Doethineb mewn llygaid plentyn, y teimlad braf o berthyn. Adnabyddiaeth yng ngwyneb cyd-ddyn, pethau fel hyn. Yr enfys ym mhob gwlithyn. Dy fyd i gyd mewn deigryn. A chefnfor ym mhob diferyn. Pethau fel hyn. Y trydydd cyfnod a'r cyfnod ola ydy rwan ac i'r dyfodol. Gan gyfeirio at gerdd a ysgrifennais innau o'r enw Y Fflam. Cerdd am yr ysbryd glân ydi o, ond yn dibynnu ar ddelwedd y fflam bythol sydd ddim yn diffodd ar burfa olew Stanlow, Swydd Gaer. Weithiau rydyn ni'n cael cyfnodau lle nad ydy ein golwg ar y fflam mor glir. Mae cymylau yn ei guddio, Ond mae o'n dal yno, yn dydi, yn ein hysbrydoli ni ac yn ein tanio ninna hefyd i weithredu. Dyna sy'n rhyfeddol am y fflam a'r burfa olew Stanlo. Da chi yn gallu gweld i o lethra Wrecsam, o Fryn Teg, o Bryn Hyfryd, Mynydd yr Hob, uwchlaw'r Wyddgrug, ac o lannau Dyfrdwy hefyd. Gweld y fflam fythol yma yn taflu ei thafod tuag at Gymru ac yn teyrnasu ar y ddinas o oleuni diwydiannol sydd ar ochr yr M53 ar y ffordd i Lerpwl. Wel, dwi wedi chwilio a rhyfeddu at y fflam yma'n llosgi mewn gwahanol dywydd. Ambell dro ganol ha, bron nad ydy hi yno, ond mae hi yno. Yna gwelir rhyw wawr a chynnwrf arbennig ynddi hi adeg y Nadolig, ac yng nghanol gaeafau a rhew. Fe fysa gwyddonydd yn gallu esbonio hyn i mi, dwi'n siŵr. Ond i mi, mae'r fflam yn fythol fel gobaith, fel cariad yn y galon sy'n gwrthod marw. Peth tebyg i fflam bythol Stanlo, dybia fi, ydy rhodd yr Ysbryd Glân oddi mewn i ni. Fel y fflam hwnnw sy'n gwrthod diffodd, ac sy'n cael ei gynnig i eraill yn ogystal â ni'n hunain. A dyma'r fflam sy'n ein hysbrydoli, ein bywhau ni, a'n cynnal ni yn ein nos dywyllaf, yn y cyfnod yma, ym mhob dyfodol. Y fflam sydd yn rhodd i bob enaid byw, y fflam sydd yn ein cadw ni'n fythol wyrdd, a rhannwn y fflam heddiw yn ystod ein dydd, ac yn her pob yfory. Dydy hi ddim yn ein hysu, y fflam o burfa olew Stanlo. Mae'n dal i gynnau fel hen gariadon nas collwyd yn y galon. Chwifio'n wyllt ambell dro yn ein nos, dro arall yn dyner. Ond wastad yno, tra bydd pawb yn cysgu, yn teyrnasu dros ddinas y goleuni, ac yn ymestyn ei thafod at Gymru. Mae'n dal i gyniwair ei hen hanfodion, ein heirias ryddhau rhag pigiadau gaeaf, a'n hysbrydoli yn ein nos dywyllaf. Wel, rydyn ni am wrando rwan ar emyn fodern o Abertawe gan Mal Pope. Daw o sioe gerdd Mal Pope, Calon Lân, a oedd yn canolbwyntio ar gyfnod diwygiad 1914, dim 5. Ac yna fe ddefnyddiai ran o'r geiriau wedi ei haddasu i gloi fel gweddi. I have walked this road since the world was new, since the light broke through and called my name. But as time goes by, no matter how I try, somehow it seems that life may always be the same. There's a warm wind blowing across my heart tonight, and I'm riding its path where I want to be. There's a warm wind, and I'm lost in its power, and it's taking me over to where I want to be. My life is broken now. I have been poured out. Self-denial and doubt and fight no more. But I will still believe that I will soon see everything that heaven's treasury has in store. There's a warm wind blowing across my heart tonight, and I'm riding its path to where I want to be. There's a warm wind, and I'm lost in its power, and it's taking Mae 'na chwafwyn yn ein broedd ni heddiw yn dal i'n bendithio fel erioed. Mae 'na chwafwyn sy'n sgubo'r cyfan o'i lwybr yn anwylo mor drylwyr fel erioed. Mae 'na chwafwyn yn fy nghalon i heno, ac ni fedraf fyw hebddo ddyddiau f'oes. Mae 'na chwafwyn yn ein plith ni heddiw, wedi dod i'n cyfeirio, fel erioed. Mae 'na chwafwyn, digon i'r holl bobloedd, gwirionedd y canrifoedd, dal yn fyw. Amen.